Good morning, Idol Lawrence. Dayto yan ti presyo, tinaduma-duma a Baguio vegetables, itatangal daw iti Chendaan tayo, iti Laoag City. Presyo ti sayote, 100 pesos ti kada kilo. Carrots, 100 pesos. Cabbage, 60 pesos. Timet Baguio beans, ket 100 pesos ti kada kilo. Bell pepper, 400 pesos. Patatas, 150 pesos. Timet cucumber, ket 200 pesos. Calamansi, 120 pesos. Cauliflower, 50 to 60 pesos iti kada kilo. Broccoli, 250 pesos. Chinese pechay, 80 pesos. Onion leeks, 200 pesos. Timet radish ket agpada nga 200 pesos. Young corn, 70 pesos. Ti lettuce, 400 pesos. Chicharo, 1,200 pesos. Ken ti celery, ket 300 pesos iti kada kilo. Daytang Idol Lawrence ti presyo iti Baguio vegetables itatangal daw iti Chendaan tayo iti Laoag City. Para iti price watch tayo iti palengke report, dayto ni Idol Tony G. Tatak IFM.